velkomin Sigur Jónsson, fyrir að nefnda þetta sviðs. Sæl. Það er ánægilegt að vera hérna fyrir hönd menntavistarsviðs og þegar held ég að þetta málþing hafi haft töluverð áhrif í rétta átt. Ég er miskosti margsvísari og það er mikið eftir enn. Nú, menntavistarsvið eru þetta viðfangsefni kennsla og kennslutækni, fjarkennslutækni, tækni ýmiss konar sem tengist þessu og þar er mikil áhugi á þessum málum og löng saga eins og hér hefur komið fram. Nú, ég hef reynt að raða þessu þannig upp að taka á þeim þáttum sem að sérstaklega var beðið í erindinu sem að við fengum, umfang og staða, fyrirkomulag og svo framvegis. Ég fer svona hring í þessum punktum. En tölurnar sem standa við hvert lið eru ekki tímaröð eða slíkt heldur þar sem ég álíta sig mikilvægisröð þessara atriða. Það er að segja að það að móta stefnuna fyrir okkur sem að núna er sérstaklega verkefni sem farið er að staði, ég kem að á eftir. Það álíti ég að sé efst á listanum ásamt því sem ég setja þarna við menntasmiðju og svona fyrirkomulag. Frumkvæði kannski þarna aftast, en þarna vegna þess að það er ekki það sem okkur vantar á menntavistarsviði að þessu leyti. Nú, hjá okkur eru í fjarnámi allt grunnnám nema íþróttafræði. Allt framhaldsnám er sömuleiðis í boði í fjarnámi eða sveigjanlegu námi eða einhverju tagi þar sem að reynt er að sameina kosti staðnáms og fjarnáms, sem þýðir það að þarna erum við að tala um 125-30 virk námskeið í aðal kennslukerfin okkar. Það reyndar eru það 180 fjarnámskeið sem að eru í rauninni í kennslu á hverju misseri og þar af 17 eins og þarna stendur samkeri með staðnámi, sem þýðir að það er sama námsefnið, sama námskeiðið í fjarnámi og staðnámi sameinað. En annars er okkar meginregla að fjarnámskeiðin eru aðskilin frá staðnámskeiðunum og eru rekin sem algjörlega sjálfstæð námskeið, eingöngu fyrir fjarnám. Nú, 219 fjarkennarar, það má segja að það sé uppistaðan í kennurunum hjá okkur. Langt flestir kennarar kenna meira og minna á sömu nánast eingöngu í fjarkennslu. Og
Hér sjáum við þetta 2200 einstakir nemendur, þar sé að hausar, ekki ársnemendur. Á menntavísindasviði eru fjarnemendur. Þetta er reyndar þarna inn í ekki nemendur á námsbrautum á menntavísindasviði sem slíku eingöngu, heldur líka símenntunar nemendur sem að símenntun rannsóknar og ráðgjöf hjá okkur reka, en það er minnsti hlutin. Og þetta eru hins vegar yfirleitt yfir nemendurna í kennaranámi, íþróttakennaranámi, þroskaþjálfa, leikskólakennara og svo framvegis sem að er tómstundanámi sem er þarna á sviðinu, skipt í grunnanám og framhaldsnám. Og ef við skilgreinum fjarnemana hérna, sem í flokkin að svo framhaldsnemana í flokkin fjarnema, að það sjáum við að þar eru okkar svona kjarna nemendur að megninu til skilgreindir sem fjarnemar, og meðan að staðnemarnir eru tæplega 700 í fyrra. Nú annar megin þátturinn sem ég vil leggja athygli á er starfið sem fer fram í menntasmiðju hjá okkur. Það er sem sagt, þar er starfsfólk sem er ekki kennarar að starfi, heldur starfar við að styðja við og með kennurunum. Þarna er reynda að blanda fólki sem hefur kennaramentun, sem hefur tæknimentun og reynslu á því sviði. Og það sem við reynum að gera er að tengja saman tæknina og kennslufræðina þannig að kennarar eigi kost á einstaklingsleiðsögn, námskeiðum og ráðgjöf á vegum menntasmiðju sem að hefur smátt og smátt verið að reyna að tengja saman fleiri og fleiri þræði á þessu sviði með því að sameina þjónustu sem áður var dreifð á mörgum stöðum. Og það sem við gerum þarna er að reka námsumsjónar kerfi og ýmis konar tækni þjónustu við verið þar sem að til dæmis kennarar eru ekki að nota Blackboard eða Moodle eða annað uglu heldur með sína eigin vefi sem að fjalla námsgreinar eða einstök námskeið. Og jafnfram að vera með þjónustuna við svona þessa beinu tækni, þar segja af hverju virkar ekki tölvan eða hljóðneminn eða eitthvað slíkt. Það er maður að sameina þetta á, já, kannski endilega einni hendi, en að minnst kosti að það sé stutt á milli þessara aðila. Nú, skipulag fjarnámsins eins og hér við komum þannig endar áður er þannig að það skiptist í lotur, fjarlotur og staðlotur í mismunandi hlutföllum, vissulega. En dæmi gert að nemendur sem að teljast í fjarnáma þeir koma í stuttalotu í upphafi námskeiðs, þar að síðan í fjarlotu koma svo aftur á missurinu og þetta endur tekur sig. Nú, við höfum það bil 10 ára reynslu af því að reka Blackboard sem var áður hétt WebCT og við kallum Black, og við höfum þar á okkar sviði og í símenntunum 2200 nemendur. 500 nemendur í viðskiptadeild háskólans eru nota þetta kerfi sem er þjónustað af menntasmiðu. Nú, 100 nemendur á sameinuðu námskeiði á menntavísindasviði og í íslensku menningardeild. Þarna erum við með töluvert svona, við höfum lagt töluvert mikið í þetta. Hér eru Þorvaldur Pálmason og Ingvar Ágúst
sem hafa unnið að þjónustu við LabCD og Blackboard tíu ára skeið. Og það eru þetta fleiri hjá okkur sem hafa mikla þekkingu á þjónustu við þetta. Þetta er, það liggur fyrir að við munum nota þetta kerfi áfram næstu tvö árin, að minnsta kosti, og að við getum boðið það öllum háskólanum eða því er að skipta. Nú, á sama tíma, að þá höfum við verið að nota Moodle-kerfið til að byrja með og lengi vel sem sagt ámenntaðist að sviði aðskilið frá háskólanum meðan voru tvær stofnanir. Núna erum við í samstarfi við kennslumiðstöðum að nota það sem að þar er í rekstri. Og hjá okkur hefur það engum verið sem sagt framhaldsnámskeiðum í upplýsingatækni þar sem að viðfangsefnið er kennsla á neti, prófa mismunandi kerfi og velta fyrir sér sem sagt hagnýtingu tækninar. Nú, þetta er þetta eina af þeim spurningum sem að við þurfum alla að velta fyrir okkur. Hvaða kerfi ætlum við að nota? Ætlum við að hafa mörg kerfi? Margir segja það. Það er eitthvað sem háskólinn á að gera. Við höfum gert það á menntavistasviði með það í huga að við erum ekki að veðja á einn hest. En við erum ekki háður einhverju einni leið. Nú, það eru kostur og gallar við þessar leiðir auðvitað eins og gengur. Við höfum svona skotið á það að því það er nú algengasta viðmiðunin þegar að verður að bera saman kerfi að hvaða kostar. Að þá er það okkar mat að kostnaðurinn í kerfi sem slíkt, það er að segja leiðisgjaldið, það sé svona umþakir eitt fjórði af þeim kostnaðin sem liggur í að reka það og þjónustofa það. Nú, við notum auðvitað kennslu við Uglu eins og öll sviðin, en við teljum eindregið að það þurfi sérstakt námsumsjónarkerfi umfram það sem að hægt er að búast við að háskólinn geti sjálfur þróað í Uglu. Nú, megin aðferðin er að efni fyrir fjarnema er sem sagt þar sé að fyrirlestur sem að tekin eru upp í staðnámunni er notaður fyrir fjarnema og þá er hægt að gera það með ýmsum hætti inn í Moodle, inn í Blackboard eða í gegnum Uglu beint auðvitað. Hins vegar að þá er það eins og meðal hans Eiríkur benti á að það er þetta ýmsir hnökrar geta verið á því og þetta er auðvitað kannski eitt af því sem er svona algengasta sem efst fyrir fólki að lenda í því að togast á hagsmunni staðnámsins og fjarnámsins. Og þess vegna er svona aðeins, já ekki aðeins, það er töluverð vilji og hreyfingi þá átt að reyna að taka sérstaklega upp fyrir fjarnámið og vera þá bara að einbita sér að þeim nefnendum. Og hafa það meira frelsi í staðanámunum. Kennsluvefir ég nefndi áðan sem eru bara vefir sem að hver kennari hefur á sínum vegum. Nú, það einkennir okkar fjarkennslu að það hefur alltaf gert og verið mjög ákveðin stefna að það ætti að vera hægt að stunda námi hvaðan sem er. Að heimann eða á vinnustafið eða sem sagt án þess að fara þennan klukkutíma sem einhver hér nefndi að væri svona meðal tími sem að fjarnemi þurfti að fara á ákveðin stað á landinu til að fylgjast með í fjarfundabúnaði. Þannig að þetta er mjög svona fastur hluti af því sem að þeirri aðferð sem hefur verið notað menntavistasviði. Kannski við höfum auðvitað notað fjarfundabúnað í eitt og annað meðfram, en það er ekki svona til dæmis ákveðið samstarf við símenntunarmiðstöðurnar og þetta er enda hlutur sem að við höfum svo sem
ákveðið að gera okkur við teljum að við þurfum að, að gera betur, að rækta það samband, en það hefur semst ekki verið okkar, okkar aðferð. Nú, hins vegar þessi áhersla á netið, á netsamskiptin, það eru þetta, hluti af því er núna svo mikla bylgja sem að fer um allskyns, í allskyns net, samfélögum og tengslanetum sem að hluta gríðalegur styrkur fyrir það sem að verður að gera í fjarnáminu og hlutu sem að menn eru náttúrulega að nota í svo margt annað og styður þar lendi námi mjög vel. Þá kem ég hérna að þessum punkti frumkvæði og það er raunverulega einfalt að segja frá því að það má segja að fyrir sko, þessu tölu sem ég nefndi áðan hvað verið mörg námskeið, kennarar og nemendur að þetta hefur verið nokkuð stöðugt núna síðastliðin ja, 3-4 ár minnskosti. Fram að því var þetta svona umfangið af fjarnáminu sífellt að aukast en nú er þetta orðið svona bara nánast hversdagslegur hlutur sem að heldur sér í þessu fasta formi og það er bara einhaldið að liggur fyrir þessi ákvörðun sviðsins að þetta sé svona og eigi að vera svona og ég held að detti engum í hug að þetta hafi ekki verið alltaf verið svona. Nú, ég ætla nú að fara hratt yfir þennan lið því að það er margt komið hér fram áður að auðvitað er allskyns tæknileg vandamál og spurningar og eins og til mér Þóra nefndi að þetta sitjum við oft uppi með einhverja svona hluti sem við þurfum að ákveða hér og nú af því að það er allskyns gallar á framkvæmdinni en okkur blandst ekki hugur það að ávinningurinn er svo mikill. Og það er þetta annað sem að þeim er líkt með hjúkurnafræðinni og kennaranáminu, mjög áberandi hlutur, að það er allstaðar jafningil þörf fyrir hjúkurnafræðinga, það er allstaðar jafningil þörf fyrir kennara. Sem sagt, dreifingin landið og dreifingin hérna, sem sagt, já, en þetta sjá, ha? Dreifingin á kyninu? Já, svo er dreifingin á kyninu líka sem hjálpa til. Og aðstæður fólks tengjast þessu mjög náið og við sjáum það þetta að hérna, hvað ætla ég að segja þetta? Fyrir kleiðið tröflað. Hérna, en sem sagt, ég ætla að segja eitthvað mjög merkilegt. Já, við bara gleymum því. En það sem er að gera sjá okkur akkurat núna er það að forseti sviðsins hann hefur tekið það frumkvæði að setja stað sérstætt verkefni sem að felst í að taka út fjarkennsluna. Og það á að vinna núna á vormánuðum í fyrsta fasa og hann hefur falið menntasmiði að hafa forgöngu þetta að tengja saman þessa fagaðila og sem að koma helst aðeins og það er náttúrulega kennara, það er tæknifólk, það eru kennara sem að vinna við þjónustuna í menntasmiðju og svo framvegis og þá eru spurningarnar sko, hvað erum við að samkeyra í staðnum og fjarnámi, hvaða fólk er þetta, hvernig flokkast þessi fjarnemar og ýmislegt, sem sagt, skiptir þetta einhverju máli að skoða það, er þetta fólk í starfi eða er þetta bara fólk sem er aflöð sem er réttinda og svona veist. En þetta hérna er kannski það sem að mér finnst einnig áhugaverðast, bara að segja hvernig tengjum við saman sérfræði fjarkennslu eins og Þuríður er að leggja sig eftir og fleiri, sérfræðina sem sagt, námsgreinina sjálfa og svo tæknina, og aðstofana sem þarf að vera til staðar og hvers konar umgjörð þarf fyrir þetta í framtíðinni. Og eitt af því sem að þarna er mjög áhugavert og er það hlutur sem við höfum reyndar farið svolítið á stað með, það er einfaldlega að maður eins og Þorvaldur, sem er auðvitað kennari og sérfræðingur í umleg námsumsvona kerfinu, en hefur ekki verið að
að vera ekki beitt þáttakandi í kennslunni nema að því er varðar sem sagt tæknina. En þarna er lykil, það er lykil spurningin um það hvernig tengjum við saman tæknina og kennsluna, kennslufræðina. Hvernig styður tæknin við það sem kennarinn er að gera. Þetta getur náttúrulega enginn gert nema sá sem að skilur hvað kennarinn er að gera og hvernig hann hugsar og hvað hann þarf að hafa hérna, til viðmiðunar. Og við erum mikið að velta því fyrir okkur, ættum við að taka einhvern hluta af námskeiðinu, létta á kennurunum eða eigum við að halda áfram að reyna að gera alla kennara að tæknimönnum. Við erum þetta mjög mikið barist við það að það er ekkert allir eins og sjálfur sem að eru með tæknina hérna, sem er á kafi í henni. Það eru þetta fullt af fólki sem að, hérna, er í miklum vandræðum með að glíma við þetta. Og akkur er þá ekki sko, inn á námskeiðinu einhver hluti af því einhver sem okkur sér þetta fyrir kennarinn. Síðan gæti það einmitt verið trógi hesturinn til þess að kennarinn síðan myndi aftur sá því hvernig er best að nota þetta kerfi. Þessu tækni, þegar hann sér þetta raunverulega gerast á sínu námskeið. Og við erum að hrósa okkur af því að nota hinn á þessi kerfi mikið og kunna mikið á þau og svona. En staðreyndin er samt svo að eins og mér endar öll þessi kerfi sem við erum að nota mér og minna, að við notum ekki nema lítið brota því sem það getur gert. En sko, til þess að geta gert þetta, þá er þetta þurfa kennarar að gefa eitthvað eftir af sínum tímum, endanlega. En þeir fá þá þurfa ekki að leggja þess að gríðarlega vinna á sig fyrir ekki neitt eins og Eiríkur er að tala um. Þannig að þetta er hlutur sem okkur langar mikið til að skoða almennilega. Nú, hvað er þetta sem að fólk er að tala um að sé að fjarkennslu? Hvað er verið að gagnrýna? Hvað er það sem við þurfum þá aðalega að bæta úr? Nú, þegar að vera að tala um galla fjarkennslu þá stundum lætur fólk eins og staðkennsla sé einhver svona óumbreytanleg stað sem hefur alltaf verið til og sé fullkomin, en það er þetta ekki þannig. Og þegar við sjáum sko skil á milli fjarkennslu og staðkennslu minnka og aðferðir fjarkennslunar nýtast staðkennslunni, þá held ég að það sé hættulegt að líta á þetta sem aðskilda hluti. Þetta verðum við að skoða báða saman. Nú, þetta er alltaf svona leiðenda liður sem að þarf að athuga líka. Ég get tekið dæmi að við höfum verið að leika okkur með það að ef við tökum kostnaðin við svona námsins svona kerfi og alla þjónustunni kringum það, öll námskeiðin fyrir kennarina, einstaklingsleiðsögnina og svo fræðins, reksturinn á netmiðlurunum sem við þurfum og bara allt sem okkur hefur mögulega getað dottið í hugu. Að þá fáum við út tölu sem er svona cirka 50.000 krónur á misseri á námskeið sem það kostar að halda upp þessari þjónustu í fjarnámi. Og þá getum við að spurt, sko. Já, fyrir utan kennsluna, náttúrulega. Ég er ekki að tala um kennslukostnaði, sko. Ég er að tala um það í staðinn fyrir að hafa þetta í svona sal eins og þessum. Og þá getum við að fara í gjaldskrá og háskólans og fletta upp hvað kostar að leigja svona sal og ég hugsa að það myndi vera kannski svona einn dagur, einn og hálfur kannski sem að það myndi taka sig að borga sig að kenna þetta í fjarkennslu. Mjög hefur það að þurfa að leigja svona stofu sem að þarf að mála og setja ljós í og allt svoleiðis í staðinn fyrir að búa kennslustofuna til í einhverju námsum sem að kerfi. En þetta eru þetta dæmi sem þarf að skoða miklu betur til þess að allt sé með. Það er ekki byggja menntun sem þessu sko. Nei, við eigum það líka, við kannski bara selt það og gert eitthvað allt annað fyrir peningana. En ég held að ég sé komin hringinn. Takk fyrir.